Hei whaiwhai noa ake i ngā kōrero i roto i taua pūrongo, kua kōrero tātou ki a Ngāti Whakaue, Ngāti Rangiwewehi me Ngā Tūmanako i tēnei wiki, me kī, ngā kapa i tuatahi, tuarua, tuatoru hoki i Te Matatini i tēnei tau. I tēnei rā nei ka rongo kōrero tātou i tētahi o ngā toa whakaihuwaka o te manukura wahine i Te Matatini o te Kāhui Maunga, I kōrerotia ia i roto i tērā pūrongo, arā, i a Aroha Broughton, Pue Aroha! E mihi ana ki a koe, otirā ki a koe i tohua nei hei manukura wahine o Te Matatini, tēnā rā koe. Tēnā rā koe e te pāpā, e te mana au, otirā tēnā koutou e te motu wānui. Tuatahi, e hiahia ana au ki te kī atu ki a koe, otirā ki a koutou o Ngā Purapura, ko koutou tētahi o ngā rōpū, ki au nei, I eke ki te taumata o Taranaki me kī, i piri, i tino piri koutou ki taku manawa, ki taku ngākau i roto i te matatini o tēnei tau. Ka mihi ki a koutou o Ngā Purapura i te ataahua o tā koutou tū me tā koutou kawe i ngā tuakiritanga o tō koutou rohe ki te matatini i tēnei tau. Hoi anō rā, i te wā i karangahia ai tō ingoa hei kaitātaki wahine toa o te Matatini 2025, he aha te whakaaro tuatahi i pupū ake rā i a koe? Ko te kupu tuatahi ka tau mai, ā, ā, ko Maringanui. Maringanui, ā, ko te rauaro, ā, ku tapa ki runga i, i, i ōku iwi, ōku maunga o te kāhui maunga, ngā awa waituku ngā kiri katoa, e honore nui ko tēnei rauaro, ā, kauaka wiwia ki a rātou. Ā, nō reira, ā, ko tāku noa e noo ei kano i a rātou i te wā i ngaro otirā, rātou i para i te uara i ei wai mā tātou ngā mata urupā, nō reira, ā, ko ia, ā, te mea tuatahi i tau mai ki te rae, otirā te ngākau o te tangata. E toru noi o ngā taonga, ā, ki au, ā, Ka, ka tau ki te manawa, ki te ngākau, koia ko te waka iti, ko te waka iti rawa, ko te waka iti rawa atu. Nō reira, e maringa nui tēnei, ā, e rauaroa nui tēnei mō aku iwi, tōku, ōku maunga, otirā, ngā iwi me ngā karangaranga apu katoa. E Tēnā koe. tino, e tino rongo ana au i te ngākau hūmārie i roto i a koe, i te ngākau whakaiti i roto i a koe. I ahu mai tēnā āhuatanga ōu i hea, i a wai rānei? Ā, tēnā koe te pātai. Ā, koinei te āuatanga. Ā, koinei tōku āuatanga ake. Engari au e tupu ana, ā, koinei ngā mātāpono i wakatō e tōku taueke i a Poi i roto i a mātou ko aku, ā, ko aku uanga, ā, ko aku tu, tuākana, taina, tungāne oki. Ā, ko tā koutou kia tupu mai, ā, Ko te tuatahi me manaaki te te iwi, ka rua ko te wāngai i te iwi, ka toru, ā, ko te manaaki i te ope manuhiri ka tau mai ki runga, ki mua tonu i tō aroaro. Nō reira, he mea tuku iho pea tēnei kua wāngai mai ki roto i a tātou, ko tōku wānau ake otirā tātou o Taranaki pea. Ā, e aua, engari, kātahi ka rua, ā, ko te kupu a taku pāpā rawa, ā, ki au, e toru, ā, ngā taonga, Nui, mōu, ā, ko te waka iti, ko te waka iti rawa, ko te waka iti rawa atu. Ki ētehi e kupu noa iho ēnei, engari ki a mātou, ā, koinei, ā, tā mātou, ā, aroa nui ki te ao, otirā, ki tō tātou ahurea Māori mea, pea. E ai whakautu noa i te pātai. He rawe, he rawe, ātaahua tēnā whakautu. E hoa, kua roa koe e hāpai ana i tō iwi me tō kapa, arā, me ngā purapura o te Tai Hauāuru. He aha ngā kaupapa matua i kawea e koutou ki te papatūwaewae o Te Matatini o Te Kāhui Maunga i tēnei tau? Tēnā koe te pātai. Tuatahi ake ko te tū a Taranaki ake. Koia tā tātou kaupapa tūranga iho, ka mutu ētehi o ngā kaupapa ei kaikawe i a mātou ki runga tonu i te papatūnga waewae. Ko ētehi kaupapa o te wā tonu. Ā, i oki atu mātou ki ētehi o ngā poropititanga kōrero, ko konā tonu i wakamoe ki tētehi kaupapa nui, tētehi mea nui o roto i a tātou o Taranaki, koia ko te karakia. Ā, Koia i tapa ki te ingoa tonu e ka ui wairua. Nō reira, e tika ana ki oki ake tātou. ki ngā mahi tonu a ngā poropiti i te wā i a rātou, ā, i mua tonu i a rātou. Nō reira, ko te karakia tētehi o ngā kaupapa matua, ka mutu ko te kupu tonu a ngā poropiti, ka rere i konā, e tokomaha o ā mātou mema e waka whānau ana i a, i a tātou uri. Ko ā tātou tamariki ērā, nō reira i oki ake tātou ki tētehi waiata ei waka piri, ei waka ono atu ki a rātou, arā ka puta mai ko te oriori ki ā tātou tamariki, ā, ki pakari tā rātou tū ki roto i te ao, ā, ki, ā, ki titiro ake tātou ki ngā taonga e whakairi nā, ā, e, e ō rātou mātua, e ō rātou, ā, waea, ā, koia ko te tohu nui e wāngai atu ana i ngā kura taketake tonu, ā, ki ā tātou tamariki, ā, kia ngātahi te tū, kia pakari te tū i roto i tēnei ao. Ā, e wā anō tōna i roto i tā tātou kaupapa tonu, ā, pēnei me te pāpāotanga, ā, Ku kite tātou i te tāmitanga nui i roto i ngā tau, nō reira i oki ake tātou ki ngā niupepa Māori, ki te ōrokoanga mai o tēnei mea te pāpāotanga, ki ngā manu o te wao, ki rere mai anō tō rātou iere, tō rātou pāotanga ki te motu, ki hoki anō tātou ki te tuapapa rawa o tēnei mea te pāpāotanga. Ā, ka mutu ki tā tātou aka. Ko te kaupapa matua o roto i te aka, ā, Ko te tū a te waine me te tū a te tāne. Ā, i roto i a Taranaki ake i te tau 1800 tērā rautau i pōkia weriweri katoatia ā tō tātou rohe, ā, i tēnei mea i te pā ua o Pariaka. Nō reira, e wā tōna i tū a Tamawaine, ā, ki te tūranga o te tāne, tā te mea, I riro ereere katoa rātou, nō reira i whakaora anō ētehi o ngā kōrero o tērā rautau, ā, ka kite tonu i roto i a Taranaki, ko te tū a te waine me te tū a te tāne e ngātahi tērā. Nō reira, koia ētehi o ngā kaupapa kōrero o ngā purapura. Aroha atu e tātou mai te nui rawa o ngā kōrero e puta ana, engari, ā, e whakautu noa i te pātai, e tātou mā. Pai rawa atu. Rawe te whakarongo atu ki ngā whakamārama e pā ana ki ngā kaupapa i kawe e koutou ki te atamira, otirā ngā kaupapa i hakaina, i waiatahia e koutou i Te Matatini i tēnei tau. E aroha, e mihi aroha atu ana a Te Manahau ki a koe. Koa katoa ana taku ngākau, e kapakapa ana taku ngākau i te harikoa i whakawhiwhia koe ki te tūranga o te Manukura Wahine. Tēnā rawa atu koe, e mihi ana ki a koe me ngā manaakitanga ki runga ki a koe, koutou ko tō whānau me te kapa o ngā purapura o te Tai Hauāuru. Rawe, rawe rawa atu koutou. Mihi ana ki a koe e hoa. Pai mārire, pai mārire e te pāpā.